Мариинаг театры филиалы сценӕйыл ацыд симфонион оркестры концерт. Бацархайдтой дзы ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон ӕркастыты лауреаттӕ. Фӕндзӕм сезоны кӕронбӕттӕны аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой филиалы историимӕ баст равдыст. Концерт бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Концерты агъоммӕ аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой равдыст. Рагон къамтӕ, музыкалон инструменттӕ ӕмӕ нотӕты фыстытӕ ӕвдыст цӕуы Мариинаг театры стай азы цард. Кӕцыдӕр ӕрмӕджытыл цӕуы 105 азы. Равдыст бацӕттӕ кодтой сӕрмагондӕй фӕндзӕм сезоны кӕронбӕттӕнмӕ. Закрытие сезона – это праздник не в том смысле, что наконец-то работа закончилась. Всегда приятно как бы в конце года оглянуться и уже в целом так охватить с расстояния то, что произошло. Вот, поскольку на какое-то время мы своего общества лишим публику, хотелось сделать какой-нибудь такой концерт праздничный, в то же время не совсем такой развлекательный. Вот, поэтому, мне кажется, у нас такое неплохое сочетание в этом смысле сегодня по программе. Ирд программӕ дисы ӕфтауы театры арӕх уазӕг чи уыдоны дӕр Ян Сибелиус, Гендель, Легран ӕмӕ Хенсон Конант. Концерты архайдтой хуынд солисттӕ. Григория Татаева я наблюдала, когда он был еще десятилетним мальчиком, учился в музыкальной школе при Санкт-Петербургской консерватории. Он тогда исполнял 19-й каприз Паганини. То есть я наблюдая его творческий путь на всем протяжении. Это мой любимый музыкант и скрипач. Филиал фыццаг хатт суазӕг кодта Петербургӕй скрипкӕйыл цӕгъдӕг Тадтаты Григорийы. Музыкӕ у йӕ цард, кӕддӕриддӕр ын ӕххуыс кӕны ӕмӕ дзы ныфс бауадзы. Могу поблагодарить Валерия Вячеславовича Гергиева, который мне помог устроить этот концерт. Я могу поблагодарить Заурбека Гукаева, который отозвался, и с радостью мы вместе работаем. И с таким большим желанием я искренне хочу поблагодарить оркестр, который очень искренне работает, относится к музыке максимально ответственно. Сезон сӕхгӕдта Мариинаг театры фыццаг арфӕ Софья Кипрская. Музыкант аивадуарзджытӕн сӕ уарзон зарджытӕ лӕвар кӕндзысты сентябрӕй. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Гапбаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.